Tang de non labang su video long chethan polonang Pradhan Shram Yogi Mandan Yosna scheme aputhakle labang su scheme komama tumsi ka apply dun longji lapen ka apply ji aphan arta ko an sikinangji lapen ali ko an sikilongji lapen ko PPA document sikinangji la so aputhakle la so video long Etitin yalam chethan polonang nalitum la so YouTube channel na anta subscribe khilang pura subscribe ikon lapen video nalitum share pon ikon tang de non pathiak pen Pradhan Shram Yogi Mandan Yosna labang su scheme aputhakle klar dagalam lang polonang lapen chethan polonang tang de non kicheng pen la Pradhan Shram Yogi Mandan labang su scheme aputhak chethan polonang konan se ali kilongji lapen kumatum si ka apply don longji documents ko PPC nangji lapen ko swadim si kedam pen apply dun nangji ma la so details non ang ton pen lang polonang scheme men labang kenali tum kachini nangji kenang sorlo Pradhan Shram Yogi Mandan mate short form pen PMSYM scheme pusi pudamlo lapen labang so scheme labang ke kapanong labang ke voluntary lapen contributory pension scheme lo lapen labang so scheme ali kumama tum silong jima lapen chikro zon kwaran silong jima la so details non lang polonang kicheng sinali tum eligibility criteria la stamik dakpen kachini nangji labang ke kenang sorlo matenali tum jongsi apply dun ji pulote details salam labang ke kachini nangji kenang sorlo la so scheme ali jong sinali tum che endun ji pulotangte arta labang ke 18 men 40 years abang pu mat abang phi tum nang po lapen pinso tame arloso tame labang so scheme ali labang ke chu endun long lapen monthly income less than 15,000 ki kom nai lo chiklo jona long 15,000 atangka ka income avi atum la tum hansi labang so scheme labang ke panong pilo lapen hola ke apply dun vegji atum pulotangte han ka chojoratum lapen rickshaw ka solai mate rickshaw ki veg auto rickshaw lapen domestic workers lapen la son sai ka chutti ki chot la tumsi labang swali bangki apply dun long chot po lapen alang litum pustami puthot dak dolang ki tokpon not eligible to taxpayer or already covered under EPF, ESCI or NSP mate la ke apply dun vegji atum latum bangke taxpayer ka lidat nang po mate la son taxpayer pulotante income taxpayer latum ka lidat nang po lapen hola ka apply dun vegji atum EPF lailong ta registration avidat nang po lapen ESIC labang so scheme long stami alang litum registration ka avidat nang po lapen NSP labang so scheme long stami alang litum amen aviatum si la so scheme bangke apply dun long chot po lapen contribution details lapen subscriber la plus government labang ke lason lo nalitum jongsi 18 year pen jongsi nalitum labang so scheme apply dun ji pulotangte 18 years pen nalitum la subscriber contribution labang ke 55 rupees per month nalitum pinakpo lapen government hin pen dak 55 per month nalitum long donik po lapen nalitum jongsi arta 20 years lo pulotangte 20 years atum bangke dak cheklo jona long 65 atang ka nalitum pinang po lapen government hin pen 65 an long ponik po lapen lason dak thak dak dambom la 40 years arta atum jongsi jogdon ji pulotangte alang litum bangke cheklo jona long 200 mate farohini labangke pinang po lapen government hin pen farohini atangka long thuik po lapen benefit mate ali bangala nilinang thanik po lapen kopia posin nalitum la artaling la tangka bang budget ma la tanilinang litum han details salam nang than pachini ponik po kichengsi benefit mate ali labang ke nalitum dak kachini nang ji kinang sot labang ke fixed pension of 3,000 per month after 60 years jongse nalitum arta jongse 60 an complete lomba 60 le lo pulote nalitum cheklo jona long suri ke thoma tangka labang ke nalitum long donik po la kilongji labang ke la son lo nalitum la 60 years playing play ko nalitum la kitab atangka lo labang ke la pen government hin pen stami puthot dak nalitum kan ma kitab la an se alang litum stami government hin pen stami adak thap ponik po la pen 18 years lo pulotang te nalitum 18 years men se chengdunji pulote nalitum 55 la pen government hin pen 55 pulote dak nalitum kan lo long po 110 rupees nalitum
labang ke per month labang ke nalitum la ekona long deposit deposit tami labang so tangka laki kilong jil bangke nalitum la 60 years playing play ako labang ke long ige nalitum 60 years nong se playing lo polte chiklo jona long nalitum suri ke thom matangka labang ke long don ikpo lapen nalitum arta jong si 40 years complete lo pulotangte nalitum la contribution labang ke pinang nelo mate sikai sita nalitum ekona long pen tangka bangke thantelo jela sono lapen family pension dotula jong si 60 years playing play ako jong si hala ke thavek abang phuba abang phi abang chewayik jui pulotangte family atum sila bang so pension ali bang long pon ikpo lapen alang litum ki long jila bang ke 100% pen 50% ansi alang litum long don ikchat po lapen exit provision with refund and contribution plus interest jong sinalitum 60 years playing play ko jong si labang sa scheme ali nalitum nang nelo pulotangte nalitum la kithap ana tangka lata chilong dun ikpo lapen government na hin penstami ako interest penstami nalitum labang so tangka bangke nang woi ikpo jolalo lapen dotulang lapen fund management by LIC under Ministry of Labor and Employment lapen labang so fund management labang ke LIC lapen under labang ke Ministry of Labor and Employment alang itum sila bang so fund bang ke management lo lapen self and government bracket scheme lapen labang so scheme labang ke self lapen government bag scheme lo lapen enrollment process mate apply dun ji pulotang te question sinalitum apply dun ikpo lata nalitum kachini nang ji kinang sodlo nalitum online stami apply igme sitami nalitum tibokhet CSC center dong damnang po CSC center polte common service center labang ke nahok akula long stami doji CSC center labang ke lapen nalitum ki poneng ji labang ke Aadhaar card lapen bank account ponang po lapen mobile number laki thom an bang ke nalitum long donang po lapen ponang po lapen number 3 labang ke the system auto calculate in contribution lapen labang so system labang ke alang litum da automatic si calculation pon pok an sinalitum contribution jima kithab jima siklo jon labang ke lapen number 4 labang ke make incidental payment and receive a PMSYM card lapen jong sinalitum apply igdar lo pulotang te nalitum PMSYM labang so card bang ke nalitum pan nang ludon ikpo mate nalitum long don ikpo lapen contribution labang ke auto debit monthly lapen contribution nalitum labang ke lason auto debit pulotang te chiklo jona long automatic si nalitum account long pen tangka labang ke chethan pon ikpo jalalo lapen enrollment is lower than target with only around 5 million beneficiaries by 2024 lapen kidam tani kan labang ki kaduka vipen da 5 million beneficiaries an doiglo lapen target labang ke per year pulotang te 10 million abang phu mate abang phitum bang la swali bang ke jo endoniglo mate long akilong atum stami doiglo nasila pulo labang so scheme ali labang ke lason lo nali tumarta jong sinon nili puthor example lang lang ponik ko nali tumarta jong sinon 18 years pulte nali tum la manli ki pinang jila bang ke 55 atangka pinang po lapen government na hin pendak 55 ako plus don tu pola son ta se nali tumarta 20 years lo pulte 65 an atangka nali tum pinang po cheklo jon lapen government na hin pen 65 atangka p2 po la son ta se da 40 years an 18 ben 40 years an arta abang pu abang pitu mang la so scheme ali chu endonik me lapen la so scheme la bang ke pension scheme lo chiklo jalong suri ki thom long pon ikpo jong sinali tum arta jong se 60 an playing iglo pulo tangte lapen 60 playing play ko sinali tum la so tangka nangji pulo te nali tum la sonta da process bang claim me refundable nali tum ka an mala tangka nali tum account long pen ke than ningkan hini ningkan thom ba ningkan pli pension nali tum la so tangka jong si nangji pulte la bangke nalitum chi olai thume la pen government hin pens tame interest bangke nalitum long thu ikpo jolalo la pen jong se la ke thave ga bang phuno la bang phinon chewo ik joi pulo tangte la bang so a pension la bangke 50% la bangke family atum long don ikpo jolalo sining hang abang phu abang phitum nalitum jong si jogdon ikji bule jogdon iktame la bang so scheme la pen
documents ko pipi manang ji lata nili nang than pachini poniglo lapen koson si ka apply nang ji ma lata nili nang than pachini poniglo lapen video nan tum lang misen pul share ikon karbiang lo rasta me pana iknang lapen pachini ikna aben asonson update ma de asonson na video nan itum kilang lo versi apan pura lamang so youtube channel labang kenal itum subscribe ikon tange dumi thak me kadu kawe karbitish 2.0 youtube channel long kilang ara do arwals tame nili hin pen kardom